Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dapat SMS dari Dari? teman saya, Pak, yang Jakarta. Memang saya lihat di Saudi Arabia, konsul Matis itu dia mengeluarkan fatwa bahwa ringtone yang di seluler kita, yang yang dibawakan dengan ayat-ayat Al-Quran atau azan itu dibilang haram untuk Pak. Bagaimana jawaban Bapak? Karena waktu umpama ringtone itu berjalan, ayat Al-Quran berjalan, tapi kita langsung jawab, Pak. Jadi terkat, terputus. Ya. Ringtone itu tujuannya adalah mengingatkan pemilik cellphone bahwa ada telepon masuk atau ada SMS masuk atau sebab lain. Karenanya ringtone tidak harus berbunyi azan. Tidak harus berbentuk azan atau ayat Quran. Bisa saja dalam bentuk yang lain, ya, karena itu sifatnya mengingatkan. Kalau azan akan tasyabuh. Tasyabuh itu menyerupai, sudah masuk waktu sholat gitu. Nah, karenanya fatwa Majelis Ifta di Mekah dan Madinah itu bisa dipahami. Karenanya sebaiknya ringtone itu dirubah aja pakai ringtone biasa, namanya ringtone kan, nggak mesti azan, nggak mesti ayat Quran. Bunyinya terserah selama dia Islami atau tidak mengandung nilai-nilai gereja misalnya gitu. Jadi mulai sekarang dirubah aja gitu kan. Nah, bahwa kemudian diputuskan oleh Majelis Ifta, Majelis Fatwa di Makkah itu sebagai haram, itu upaya mencegah. Saya dulu pernah, saya alhamdulillah dengan segala rahmat Allah, setiap tahun saya pergi ke Mekah 3-4 kali, Madinah. Sekali tempo saya datang ke Madinah, sholat siang zuhur, Pak. Ya, ada beberapa teman, ada beberapa jamaah, ada pejabat tinggi, ada eselon 1 macam-macam yang ikut bareng-bareng saya umroh. Nah, sholat zuhur pada waktu itu berlangsung dengan lancar biasa. Nah, begitu selesai sholat, imam tidak pernah, sepanjang saya pernah ke Mekah dan Madinah, nggak pernah ada imam setelah selesai sholat zuhur tiba-tiba pidato. Dia pidato dia. Si imam itu pidato katanya dengan bahasa Arab yang bagus, dengan bahasa Arab yang santun. Katanya. Dimulai dengan mengucapkan firman qad aflahal mu'minun. Gitu. Sampai selesai. Nah, setelah itu dia bilang wa kaifa nasma wa kaifa nakhsha inna nusalli al-musiki yasma, katanya. Bagaimana mungkin kita bisa khusyuk dalam salat seperti disebutkan dalam Quran, alladzina hum fi shalatim khashi'un. Orang yang khusyuk ketika salat termasuk orang yang beruntung. Bagaimana kita bisa khusyuk ketika kita salat, suara musik berbunyi di mana-mana. Maksudnya apa? Ringtone itu bunyi. Maklum, Pak, ringtone orang Timur Tengah kan macam-macam lagunya. Nah, sejak itulah kemudian orang setiap kali mau sholat itu mengingatkan, bukan saja bilang seperti Rasulullah, gitu kata Rasulullah, sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamami sholat. Tapi juga mengingatkan, matikan cellphone Anda, gitu. Kenapa? Karena mengganggu. Termasuk cellphone yang kalau sekarang digunakan dengan menggunakan azan dan lain-lain. Itu, Pak. Dalam konteks itulah kita bisa mengerti kenapa Majelis Fatwa di Mekah mengeluarkan fatwa seperti itu. Gitu, Pak. Oke.